Along with Minglava for YouTube channel and Biamijo Library. And General Dicaro, the smart video editor a buying Leo, Sabi and Sabi down Shabari. Buying the net on Gia the user and lay video editing so I playlist hema with me Chilu Yavare. Teramusagima for YouTube channel, subscribe below at the low town Facebook page Male, line and follow low town the Jimare. Amada for you at Tensapini and even never the day. China and the meow, chain at the edition of Japare. Okay, Era Salaya. Home screen, page 1 of 3. Translate. Smart video editor. Go the smart video editor when I may honor. Smart video editor. Change format. Change audio. Jane by my the change audio T and Tensap baby one. A cool song, a cool Peter by any massoi, video cello yame, now video to audio one, video ani, video daigani, audio type piano yame, the ME4 and ME3 piano yame one, be a miss video ne audio ne miss low yame, being video mute have your ma now got background music away. Background music then never had music Laluya, you know. Hello, Muri, Valola as well, the use or not. I share a pine you to cheesy, Yamare, Gia the use or mono. Hobby error the Akun Sabiome Hariale, share pine in a Sasani, Apshetator, area G high no boy, same people, no. Change audio. Akuga change format. The change format Sabiome, no. The change format Garo trade home about the video type change chain habono. The video type changes raga go at me for any 3 GB changing it so Ramu chain habono. The Hema so the to ME4 my cello harime go piang in a child video type go piang with chelayam, be a video setting she Certainly, ye a piney my beard haggy setting a bone and to do way. Go change in a piney she and chain Luyari, no? The being Alon be doggy sewing, safe low like young may. That now buying Harry ye video in my beard higher time, Piedra and Tao, the love way young man, another quarter. Rotate and flip. The rotate and flip, no? Taba less or video. Rotate load one, rotate load as go the degree root. Sorry, the video Pongman so into a 0 degree one, rotate a people. Go a video, rotate precision as well. Below Pongman rotate low channel as well. Tema Shuiluya one. Taro the Longwa. Pashe pipi, I mean, a drop people, no? Mian Tanzania to it, drop pipi, but we don't know. General, the totally general John Granley, totally blind shit, the Hago, the Hanepatalo, take me up, Pialo, 7 view, one, rotate up lonely, lule, go and Pialo, 7 view, and the how let Joe like me, no? The how raw, could I be low, Ne Mia, you go on worry, ne the child, the Mia on Tanzania, you go on worry and try and Jesus, you know, general piano. To care for no, not a quality rotate being to care for. Tagaja Palace or the social media update, ma, the cave lady, poor, 3 women to marry. Video cave lady, one, a Korean video cave pen legion as well. The 2 caves are at Hema when we are low to Yare. I don't down nearly Piame, no? 0013 video CC2D 0020 videos. I don't the 2 cave there when line home and I video you are me. I don't go jade had a cool you like one, I don't demand a cool you like that. Icon video play button. The video play Gilo Yare, we are trim. Icon video trim button. Trim low Yare. 00 slider 0 position. 00 frame size 480p.
ဒီမှာ frame size ပေါ့နော်ဒါကတော့ video frame size ပေါ့ဒါကကိုချိန်ရင်လည်းဆိုရင်ချိန်လို့ရတယ်ကိုတော့ဒီမှာ 480p ဖြစ်နေရပါ Frame တော့ rate 15 FPS. ဒါ frame rate မှာ15 fps ပေါ့နော်ဒီ fps နဲ့ပတ်သက်လို့လည်းကျွန်တော်အပိုင်းတက်မှာရှင်းပြထားခဲ့ပြီးသားပေါ့နော် Quality medium. ဒီ quality က medium Asterisk note invert. Asterisk note maximum allowed length is 30 seconds. ဒီမှာတကယ်တော့trim လောက်ရမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ trim ကဒီ blind တွေအတွက်ကတော့ accessible မဖြစ်ဘူးသူ့ရဲ့ဟိုပါပေါ့နောက်ဆုံးဒီ cave ရဲ့ခွင့်ပြုထားတာကစက္ကန့်30အထိပဲခွင့်ပြုတယ်ပေါ့နော်ကိုကတကယ်လို့ဒီ video ပြန်ပြီးဖြတ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ trim နဲ့လောက်အောင်ပါပေါ့ဒါကတော့သဘောလောက်ပဲပြလို့ရမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကိုက video give တစ်ခုကိုယ်တိုင်ဖန်တီးခြင်းနေဆိုရင်ဒီမှာလာပြီးတော့ to give ဆိုတဲ့နေရာလောက်အောင်ပေါ့နော်ဒီ convert ဆိုတာကိုနှိပ်လိုက်ရင်သူကဒီ MP4 type ကနေဒီ give type ကိုပြောင်းပေးမယ်ပေါ့နော် Start video editor. okay အဲ့တော့ 00. နောက်တစ်ခုဆက်သွားမယ်ပေါ့နော် Smart speed. The GIF. ဒီ to give ဆိုတာပြီးရင် Speed. ဒီ speed ဆိုတာရှိရပေါ့နော် speed ကကြတော့ video ရဲ့အနည်းမြန်ပေါ့နော်အနည်းမြန်ချိန်တာဒါပေမဲ့ဒီထဲကဒီ speed ဆိုတဲ့နေရာကဝင်ပြီးချိန်အနည်းမြန်ချိန်လို့မရဘူးaccessible မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့အနည်းမြန်ချိန်လို့ရတဲ့နောက်တစ်နေရာရှိပါတယ် Speed. အနည်းမြန်ချိန်လို့ရတဲ့နောက်တစ်နေရာရှိရပေါ့နော်အဲ့နေရာနေဆိုရင် video နှေးခြင်းလဲနှေးလို့ရတယ်ပြီးတော့မြင်ခြင်းလဲမြင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ speed တွေကတော့မရဘူးကိုယ့်အကိုစမ်းကြည့်ရင်တော့စမ်းကြည့်ပေါ့ဒါတော့စမ်းကြည့်ရတော့မရဘူးတကယ်လို့ဒီ speed တွေကဝင်ချိန်လို့ရတယ်ဆိုရင်လည်း comment မှာရေးပေးခဲ့လို့ရပါတယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်ဒီ video speed အနည်းမြန်လုပ်လို့ရတဲ့တနေရာဒီထဲမှာပဲရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ပိုင်းမှာတင်ဆက်ပေးသွားမယ်ပေါ့နော် video လည်းအရင်ရှေ့မှာဆိုလို့ပါအခုဒီ crop အကြောင်းကိုဆက်ပြောမယ်ပေါ့နော် speed ဆိုတာပြီးရင်ဒီ crop ကကြတော့ video ရဲ့ ratio ပေါ့နော်ကိုက Smart video editor. ဒီ crop ဆိုတဲ့ထဲကိုဝင်လိုက်မယ် 0020 video CC. အဲ့ video တစ်ခုရွေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် Smart video. Please wait. အဲ့ဒီ video ရဲ့ ratio ဆိုတာကြတော့ကိုက ratio ပုံစံတစ်ခုနဲ့ရိုက်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပုံစံကိုမကြိုက်ဘူးပုံစံပြောင်းနေတယ်ဆိုရင်ဒီထဲမှာလာပြီးတော့ crop လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Smart video. Crop and save. အဲ့ဒီမှာဆိုရင် Free video aspect 69. 43. ဒီမှာ video aspect ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်အချိုးတွေရှိရပေါ့နော် Video CC 11. ဒီမှာ11 43. 43 69. 69 Video aspect. အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီမှာ ratio တွေရှိရဒီကင်မရာနဲ့ဒီဓာတ်ပုံရိုက်ပြီးဆိုရင်လည်းဒီလိုမျိုးဟာတွေရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒီသဘောတရားနဲ့အတူတူပါပဲဗီဒီယိုနဲ့ကင်မရာဆိုတာပဲကွာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဒီကိုဟိုဖြစ်ထားတဲ့ဖန်တီးထားတဲ့ဗီဒီယိုရဲ့ဒီအချိုးကိုမကြိုက်ဘူးဆိုရင်ဒီမှာလာပြီးချိန်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးပြီဆိုရင်တော့ Video aspect. Free. Crop and save. ဒီ crop and save ဆိုတဲ့ဟာကိုနှိပ်ပြီးတော့ save ပြုံးပဲပေါ့နော် channel တွေကတော့အတူတူပဲ Smart video. နောက်ပိုင်းဟာတွေကတော့အတူတူပဲပေါ့နော် Smart. Grab frame. အတူတူပဲဆိုတာကခုနအရှိပိုင်းနေနဲ့အတူတူပဲပြောတာပေါ့နော် Default. အရှိပိုင်းမှာပြောပြပေးခဲ့ဟာတွေနဲ့အတူတူပဲ Grab mode. Grab. Compress. Crop. okay အဲ့တော့ဒီနေ့ဗီဒီယိုကတော့လောက်ပါပဲကျွန်တော်ဒီ crop နဲ့ပဲ Compress. ရက်ထားခြင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီ compress ကတော့ compress နဲ့ပတ်သက်လို့ကနည်းနည်းပြောစရာတွေရှိတဲ့အတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဗီဒီယိုလည်းအရင်ရှည်သွားမှာဆိုတဲ့အတွက်ဒီနောက်ထပ်ဒီ compress ရဲ့နောက်ဒီ grab frame ရဲ့နောက် transcode ရဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီသုံးခုတော့နောက်ထပ်အပိုင်း9မှာနောက်ဆုံးပိုင်းအနေနဲ့တင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်အဲ့တော့ဗီဒီယိုဆုံးထိကြည့်ပြီးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ဗီဒီယိုကတော့ဒီလောက်ပါပဲတခုခုအဆင်ပြေတာရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ်တခုခုဝေဖန်ကြံပြုချင်တာရှိရင်ပဲဖြစ် comment မှာရေးပေးခဲ့လို့ရပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါအောင်မယ်ဗျ